Hi guys, appíngém kumríksudung. Hemonto Pegu page sopé. Silo ngolu anu cycle ém rétang émna ngoluk mamoké aoré anu cycle ém rétang émna ngo dukkala kayé, odokké cycle sém katok éddíko dukkan dagji kangkan dagji, odokké nolu video sém skip mapé katíl dulangka. Odung rok yen to balik to. Odung rok to. Tomin. Anu cycle émna ngo sin ajjoko dukka líkdung, opening bidung émpai bona ajjoko cycle sé, odokké cycle sé aipé dukpo dak badu. Anu rakso tu émpé cycle é dukpo dak. To sato. Nget balak. Ekdom kokang kiri sé lamku lamku cycle ko réla tomang, gigola tomang, émpé milak bon dolung kokang. Ayem.